I den kuadro di su trabou pa sera konosí mas di serka ku desaroyonan importante riba nos pais, resientemente Gobernador Fredis Rafinhol a hasi un bishita di kortesia na hospital. El a haña un presentashon di e trabounan di e sekshon di revalidashon. Dor di Aruba keda masha impresioná ku lokual el a mira, lokual el a tende i e eksperensia úniko den un departamento ku ta traha ku asina tantu pashon, konosementu i ku pashènte ku ta konta storianan real di kon a kuminsá biba di nobo. Ta trata aki di e kuido spesialisá ku e sekshon di revalidashon ta brinda na hospital. Nos tin un komishon ku yama Amputatiecommissie ku eigenlijk a lanta for di 2010, pero ku na aña 2014 a haña mas forma. Kaminda nos ta traha ku tres departamento huntu, ku ta Wonderpoli, Advanced Wound Care, Gipskamer ku Revalidatie, huntu pa duna e mihó servisio pa e pashèntnan ku tin un herida òf un amputashon door di diabetico of por ta pa un otro motibo tambe. Y nos kier a dunele un duna nos gobernador un idea di cuanto hende, cuanto specialismo ta envolvi den e cuido y e trato di e pashentnan aki cu tin un problema di herida of di pia of di amputacion. E bèrdat ta ku e desishon pa amputá pia di un pashènt no ta den man di un solo dòkter sino di un komishon. Ta masha aspekto ta tene na kuenta promé ku yega na un semehante desishon. Komishon a wòrdu opgericht na 2010. E tempu ei tabata ami ku dòkter Alex Ponson. Pero mi ta kere n'e momentu ei tabata un momentu tambe ku nos a bai hasi algu diferente, nos a drenta den un otro, nos a bin drenta den stafbestuur, ke men nos a pone esaki geparkeer tur rato. Despues na aña 2003 nos kolega Yuri Casares a bini ku ta un hende ku semper tabata tin afinidat pa pia diabetiko i wond. Dus einan tambe mi a haña un boost i un gana bek pa mi pak op e e komishon aki i dun'el e bida. Dus e no ta un nobo pero e ta basta tempu pero el a dus het nieuw leven kaminda ku nos a pone pool together tur e tres departamentonan pa nos por duna e mihó servisio na e pashèntnan. E proseso promé ku yega na amputashon di un parti di bo kurpa ta importante, spesialmente pa determiná kon e pashènt lo sigui su bida despues. Den esei, pashèntnan a ekspresá na gobernador kon awor nan por hasi mas, kompará ku tempu tabatin reto ku nan salud. Asina ku asina un pashènt ta klinisch, e ta opgenomen i dòkter Cáceres huntu ku tur e otro sirujanonan ta traha huntu. Nan ta meld aan un pashènt kaba wak nos ta mira ku e pashènt aki su heridanan no ta bayendo bon, e ta bai haña un amputashon por ta di un tenchi, un pia di pia òf sèls un pida mas haltu si nos por bin en konsulta. Anto e ora ei henter e tim kompleto ku ta konsistí di mi persona, fisioterapia, ergoterapia, trahadó sosial, e dietista, nos tur ta bai serka e pashènt kuminsá evalu'é pa i dun'é e informashon di kiko e por expect unda e ta bai. E ta keda parti den e amputatiecommissie te ku na momento ku eigenlijk nos sera su tratamentu, ku el a haña su protese, ku e ta kana kaba i e no tin nodi di bini mas den amputatiegroepsbehandeling. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 15.